Selamat pagi anak-anak, salam sejahtera bagi kita semuanya. Bagaimana kabar kalian hari ini? Semoga selalu dalam kondisi yang sehat dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan kali ini kita akan belajar tentang latihan nafas dalam dan batu efektif. Yang pertama adalah pengertian dari latihan nafas dalam adalah bernafas dengan perlahan dan menggunakan diafragma sehingga memungkinkan abdomen terangkat perlahan dan dada mengembang penuh. Tujuan dari latihan nafas dalam itu sendiri diantaranya adalah untuk mencapai ventilasi yang lebih terkontrol dan efisien, serta untuk mengurangi kerja bernafas, meningkatkan inflasi alveolar maksimal, meningkatkan relaksasi otot, menghilangkan ansietas, menyingkirkan pola aktivitas otot-otot pernapasan yang tidak berguna dan tidak terkoordinasi, melambatkan frekuensi pernapasan, meningkatkan kapasitas paru, mencegah atelektasis, mengurangi udara yang terperangkap, serta mengurangi kerja bernafas. Indikasi latihan nafas dalam adalah pasien dengan gangguan paru obstruktif maupun restriktif, pasien pada tahap penyembuhan dari pembedahan toraks untuk metode relaksasi. Bentuk dari latihan nafas dalam itu sendiri, yang pertama adalah pernapasan diafragma. Yang kedua adalah posisi penderita bisa duduk telentang setelah duduk tidur, miring ke kiri atau ke kanan, mendatar atau setengah duduk. Yang ketiga, penderita meletakkan salah satu tangannya di atas perut bagian tengah, tangan yang lain di atas dada, akan dirasakan perut bagian atas mengembang dan tulang rusuk bagian bawah membuka. Penderita perlu disadarkan bahwa diafragma memang turun pada waktu inspirasi saat gerakan ekskursi pada minimal dinding dada dan otot bantu nafas relaksasi. Selanjutnya, penderita menarik nafas melalui hidung dan saat ekspirasi pelan-pelan melalui mulut. Selama inspirasi, diafragma sengaja dibuat aktif dan memaksimalkan protrusi atau pengembangan perut. Otot perut bagian depan dibuat berkontraksi selama inspirasi untuk memudahkan gerakan diafragma dan meningkatkan ekspansi sangkar torak bagian bawah. Yang selanjutnya adalah selama ekspirasi, penderita dapat menggunakan kontraksi otot perut untuk menggerakkan diafragma lebih tinggi. Beban seberat 0,51 kg dapat diletakkan di atas dinding perut untuk membantu aktivitas ini. Prosedur pelaksanaan latihan nafas dalam yang pertama adalah tahap prainteraksi. Pada tahap prainteraksi, yang pertama kita lakukan adalah verifikasi data sebelumnya, kemudian mengidentifikasi pasien dengan tepat. Berkaitan dengan identitas pasien ada nama, nomor kamar, kemudian identitas yang lain yang tercantum pada pasien. Selanjutnya adalah mencuci tangan, kemudian mendekatkan alat ke dekat pasien. Tahap yang kedua adalah tahap orientasi. Yang pertama adalah mengucapkan salam, menyapa nama pasien, dan memperkenalkan diri. Selanjutnya menjelaskan tujuan dan prosedur pelaksanaan, menanyakan persetujuan dan kesiapan pasien. Lanjut untuk tahap kerja adalah menjaga privasi sebelum melaksanakan tindakan. Mengajak pasien berdoa, kemudian mengatur posisi yang nyaman bagi pasien dengan posisi setengah duduk di tempat tidur, di kursi atau dengan lying position atau posisi berbaring di tempat tidur dengan satu bantal. Kemudian memfleksikan lutut pasien untuk merelekskan otot abdomen. Selanjutnya, tempatkan satu atau dua tangan pada abdomen tepat di bawah tulang iga. Tarik nafas dalam melalui hidung, jaga mulut tetap tertutup, hitung sampai 3 selama inspirasi. Selanjutnya, konsentrasi dan rasakan gerakan naiknya abdomen sejauh mungkin. Tetap dalam kondisi rileks dan cegah lengkung pada punggung. Jika ada kesulitan menaikkan abdomen, ambil nafas secara cepat, nafas kuat lewat hidung.
Kemudian, hembuskan lewat bibir seperti meniup dan ekspirasi secara perlahan dan kuat, sehingga terbentuk suara hembusan tanpa mengembungkan pipi. Konsentrasi dan rasakan turunnya abdomen dan kontraksi dari otot abdomen ketika ekspirasi. Hitung sampai 7 selama ekspirasi. Gunakan latihan ini setiap kali melaksanakan nafas pendek dan tingkatkan secara bertahap selama 5-10 menit. 4 kali dalam sehari, latihan teratur akan membantu pernafasan tanpa usaha. Latihan ini dapat dilakukan dalam posisi duduk, tegap, berdiri, maupun berjalan. Yang terakhir adalah tahap terminasi, mengevaluasi tindakan yang sudah dilakukan, kemudian merapikan pasien dan lingkungannya, mengajak pasien berdoa, kemudian berpamitan dengan pasien, mencuci tangan, dan yang terakhir adalah mencatat kegiatan ke dalam lembar catatan keperawatan. Selanjutnya kita akan belajar tentang pengertian batuk efektif. Batuk efektif adalah suatu metode batuk dengan benar di mana klien dapat menghemat energi sehingga tidak mudah lelah mengeluarkan sikret yang terakumulasi dan mengganggu di saluran nafas dengan cara dibatukkan. Tujuan dari batuk efektif adalah membebaskan jalan nafas dari akumulasi sikret, mengeluarkan spuntum untuk pemeriksaan diagnostik laborat, mengurangi sesak nafas karena akumulasi sikret. Indikasi dari batuk efektif yang pertama adalah pasien dengan gangguan saluran nafas akibat akumulasi sikret pasien yang akan dilakukan pemeriksaan diagnostik, sepuntum pasien setelah menggunakan bronkodilator, pasien dengan gangguan COPD atau PPOK, kemudian episema, fibrosis, asma, self-infection, pasien bed rest atau post-operasi. Persiapan alat atau kertas tisu, bengkok, perlak, dan pengalas handuk. Sepuntung pot berisi desinfektan, diberikan Lysol 2-3%. Cepuk seputung untuk pemeriksaan diagnostis jika diperlukan. Prosedur pada pelaksanaan batuk efektif sama seperti pada latihan nafas dalam di atas tadi. Yang pertama adalah prainteraksi. Tahap prainteraksi di sini yang pertama ada verifikasi data sebelumnya. Kemudian mengidentifikasi pasien dengan tepat. Mencuci tangan, kemudian mendekatkan alat ke pasien. Selanjutnya tahap orientasi. Yang pertama mengucapkan salam, menyapa nama pasien, dan memperkenalkan diri. Menjelaskan tujuan dan prosedur pelaksanaan, menanyakan persetujuan dan kesiapan pasien. Yang selanjutnya adalah tahap kerja, menjaga privasi, mengajak pasien berdoa, memasang perlak, pengalas di pangkuan pasien dan handuk pada dada, memberikan obat bronkodilator bila diprogramkan, meminta pasien menarik nafas dalam lewat hidung dan menelan nafas untuk beberapa detik. Meminta pasien batuk 2 kali, batuk pertama untuk melepaskan mukus dan batuk kedua untuk mengeluarkan sikret. Bila pasien merasa nyeri dada pada saat batuk, tekan dada dengan bantal. Menampung sikret pada sputum pot yang berisi Lysol, kemudian membersihkan sekitar mulut dengan tisu. Selanjutnya adalah tahap terminasi atau tahap setelah dilakukannya tindakan, mengevaluasi tindakan yang dilakukan, merapikan pasien dan lingkungannya, mengajak pasien berdoa, kemudian berpamitan dengan pasien, membereskan alat dan mengembalikannya ke tempat semula, mencuci tangan, dan yang terakhir adalah mencatat kegiatan ke dalam lembar keperawatan. Terima kasih. Yang sudah saya sampaikan di atas adalah gambaran pelaksanaan tindakan yang dilakukan kepada pasien dalam tindakan latihan nafas dalam dan batuk efektif. Yang sudah saya sampaikan adalah berupa teori, dan untuk pertemuan selanjutnya kita bisa melaksanakan praktek di laboratorium. Terima kasih sudah menyaksikan video saya. Selamat belajar anak-anakku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.